You are a bagger. Ọni wẹ ya tu mẹ obọ khian. The reason why wẹ ya ne mẹ obọ ta ye vberriọ, te imẹ ru wẹ yọ a. Wẹ wa rhie a die owa na rẹn, ẹ vbene uwẹ la na. Uki a wẹ na rhie, a i ya wẹ owẹn ne ovbi iye. Ọ kan mwẹ vbọ yi. Ah, ẹ ma wẹ ne uwẹ ghe owẹn ghe uki. Sokpan nọ do mu emianmwẹ gu mwẹ vbe owa ni mẹ ta vbọ. Hey, erha mwẹ ne Osagie mwa agbọn. Okhuo ne imẹ ni obọ yi vbe na, la gẹ mi bọ ya sẹ ọmwa ne ọ ma o. Hey, a wẹ a wu ikua sọn. Ah, ne ọ khọn ye miẹn ẹki ne ẹkpọn ni ma kan mwẹ. Sokpan u gha ye 1000 naira wẹ ki vbe, u vbe do ya wẹ vbe owa. U gha ye 1000 naira wẹ ki vbe, ọ na do gha rre 200 naira ni mẹ ya lu wọn vbe sa wẹ. Osanobua iran kue ye evba. Evba bọ khian na gbo ẹ. Ọvbokhan ne u zẹ ye okha. Ẹbọ khian o yọ obọ o yọ wẹ. Sokpan ma wẹ rhie uta ma mwẹ. Wọ ye ye. Dẹ rhie ma wẹ gba ta, wẹ a miẹn. Ọgọ yi wẹ sẹ. Ọ lele gu ma zọ khian su ọke vbe arria vbe. Mẹ ma mu rre ovbi ẹna. Wẹ nọ, wa. Egbe ma ọkhọ. Egbe ma ọkhọ. Egbe agbọn ma ọkhọ.